Stop Ronquidos nace ante la problemática social de que un 74% de la población es roncadora y eso le va a llevar a sufrir unas leves o graves apneas. Un paciente roncador es un paciente con falta de sueño, con falta de descanso, de forma que durante el día lo encontraremos completamente soñoliento. Es un paciente que por la noche, al no descansar, se levanta más cansado de lo que se ha acostado. Es un paciente con posible aumento de la presión arterial, hipertensión, y le va a llevar a tener alteraciones cardiorrespiratorias en un tanto por ciento muy elevado. Stop Ronquidos usa la técnica del adelantamiento mandibular mediante la colocación de un aparato, de un dispositivo similar al de ortodoncia, de forma que este aparato nos llevará a que la mandíbula se adelante, la lengua se adelante al mismo tiempo y nos deje libre el conducto por donde pasa el aire. Esta técnica es una técnica desarrollada en Estados Unidos en el 1902, con lo cual todos los estudios realizados durante todo este tiempo nos dan unos índices de resultados del 92% en la mayoría de los casos, inhibiendo por completo el ronquido y disminuyendo en gran manera las alteraciones que pueda existir con la apnea.